Ég frétta að Ingibjörg sykla það alltaf melónur upp úr klór, þannig að núna gerir ég það líka. Ég frétta að Jóni Gulllaug vant að það fest nýra til að skoða. Nei, ég gaf hann bara mitt. Ég heyrði að Sæmið var að mæla með að lesa alla bækurnar, svo ég gerði það bara líka. Ég ekki sofið síðan í ágúst. Ég frétti að Árni Jónsson væri að vinna á bæklun, svo ég fótbraut mig til að hitta. Það var geggjað. Ég fílaði Hannes og alla hans klekki Þótti vænt Þór Eysteins, þó ég skildi hann ekki Raggi og Maggi, svo flottir saman Vilt ég geti sagt takk fyrir Pétur, en hann í Japan Einn kenndi mér ást, einn kenndi mér patsklapp Einn kenndi mér reiði, nú kveð ég drama Loks komið að klíní, gaman að sjá þig Hver lækna gaf þakklátt Sjúklega sýklaverslu sem ég mun aldrei jafna mig á. En nú hveð ég drama, loks komið að klínik, gaman að sjá þig, hveð læk með gar þakla, staðinn sem mól mig. Can't see.